Koloi rai ni khani lorok te hetong khake nuk nei rai dang ya pharu rangchak ni medal ya pharu rupa ni medal ya pharu kebang ma manai riwo rang riwo ri riwoi chini hoda okra rokno borom riwoi roharo kebo hoda ni okra ro rai ro Maharaja ni khani horcha thuo horloi thuo hortham thuo Mia uskangwa angchini rasmata na sungpro rasmata sawo hati barsa thulang nai robu tongu raja ni nogo age chini rai ro chini hoda okra ro obahai ke osamotai ni 10 din chimi sata kaisane pore ki fil nai tongu salthame pore ki fil nai tongu yang chini hoda ni okra ni rai ro Maharaja ni bagai tamut lang basang ke atoka besat lango raja no rinjani basang ke musim besar romit lang thango basang ke gong besar romit lang thango basang ke monai besar romit lang thango kebo mayung buah musa buah lang thango Maharaja na riyo kebo ke musim ke thang kotor pernonto si romit raja no tome riyo Hukni khaklu kotor, hukni cakumra kotor, mai sui, mai mi mai kosong, mai mi hanggar, je Gobindo buk merong, joton hugo je mani kahamong mani, khangrai romit lango, atuk tharanik lang, hai ke Maharaja no, ruyu chini hoda ni okra ro, yang Maharaja borok no, nini sabas no sason khaide, nini dopha no sason khaide. Nini সংস্কৃতি Kristi Raida ধর্ম নম থাঙ্গি হাইনে বার যাইয়া ফারি রহরো সমাজ যদি মাংসিকা অংখে মাংখা অংখাঙ্গে নং ও রাইদাং বাই শাসন খাইদি হাইনে গণতন্ত্র নি জরাও মোনার্কি নি জরাও রাষ্ট্রতন্ত্র নি জরাও অবাহিকেনো বুবাংরা র চিনি কলই রাই Molsom rai, kaipeng rai, obahai kai je rai hoda akra tongnai rokno obahai ke borom ya pharu. Takung te bukuk song. Chini bubang rasi chungno obahai ke ya phari kalangai thango. Tabu sung jerate chung mo thangai tong ko kolai rok choyawino bisi brum no. Tabu chung tini bahai no kaisa hoda no chung ya pharnai. Ahoda ongkha Mura Singh Hoda tini tabogno chini honorable CM Purno Chandra Sar chini o beskangti laithang tabogno laipro chongno phun khayo ang thanga dos ang thangai to Mura Singh nai tini Mura Singh ni o jamana borom rina ni bagai chini honorable CM Purno Chandra Jamatia thangai to bo oro phaina tongmani Maharaja bo oro phaina tongmani Chini Purno Chandra Sarna ke chung bagi mar hota jehitu Mura Singh hoda rongno chung tini borom renai nung ara thang sidi chung kenai ang phayung sodagor bai chung oro thanglai sini nei chung oro phaika takuk te bukuk song us kanggo ba ang mosom hoda rongni thani chini bubagani permission bai chini CM ni permission nei ang borokno borom honorarium rafa ya phari rohoro takuk te bukuk song 5,000 masa honorarium kichuya piaba borokno chung muito khairi mase hodani okra hangke kami o thangna nango para beraina nango শাসন খাইনা nango meeting o thangna nango hodani raida naikolna ni bagai nango borokno at least borokni gari bhara thano chung jodi rimai ke borokno jodi honor rimai yake chung ADC hafang ADC khajak mani chini di prasarani culture সংস্কৃতি hano narangan bagai edisi khajak mani abon mo thangai narang mani kalaya aboni bagino o bubangrani ha o di prasarani ha o asuk bosaromoi bubangrani raidana mo thangai narang nai chini hodani okra rokno borom si chung sekang borom rena nangoni chung tabo borom ri tong tako ke bokung song norogani video daro nainerok norok khana bai khana Babaisa Hosam Bujono Chini Maharaja Chini
हदानि अग्रा रंग सिलाया फारो सेंया फारो दामाया फारो मायुंसा कराइसाया फारो मोताया फारो बानाया फारो गोबां नुक नायजांनाय मानै दं नरक तेहे तंखा नुक